Club Junta, building better Africa. Akatunda na manda kuzangotulukiranso pa radio, ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Muli ndine wa DJ Rod na Munyanane, mphunzitsi wa ma DJ Mr Malawi. Atiyende limodzi, musanisiyendeko. Muli bwanji Blantyre, yakulilongwe kwa Mzuzu? Mvula yavuta pano pa Malawi, madera ena mvula yasausa kwambiri. Zikungofunikira kuti tipemphere, tipempherere dziko lathu la Malawi, kuti pamene mvula ikuvumba ingokhala mdaliso, koma osatinso yobweretsa chipsinjo. Ndipo madera ambiri ayamba kuthawa, kuthawira kumene kukuoneka kuti kuli mtunda. Ndiye tiye tipemphererane. Ndimafuna ndifunse kwa inu azibusa amene mmakhulupirira Mulungu, osati azibusa achinyengo, azibusa amene amangofuna kudya, azibusa amene amangofuna chachikhumi, azibusa amene wasakhale mweya. Koma inu azibusa amene mmaziwa kunena kuti mukagwada mumapangadi za Mulungu, ndimafuna tipempherere mvula imeneyi kuti ingokhala mdaliso, koma osati ikhale mvula yowononga zinthu. Tiye tipempherere dziko la Malawi. Tikuziwa Mulungu adatiuza kuti adawononga ndi madzi, ndipo kwasalako azawononga ndi moto. Afiti onse, akuba onse azakapsa ndi moto. Onse opanga nkhanza anzawo azakapsa ndi moto. Sanatiuzenso kuti azawononga ndi madzi. Ndiye tiyeni chimenechi tipemphere. Mulungu sayiwala, Mulunguso sasokoneza, ndipo amapanga zimene akuziwa kuti izi zichitike. Koma ife kwa ife kungokhala kumpempha, kumuuza Mulungu kuti, "Ambuye, chonde tikhululukireni, ndife anthu ochimwa." Bwanji mundilole lero ndiyambe ndi kuyimba kwa gospel. Ndiyambe lero nkuimba kwa gospel ine ndi cholinga choti Ambuye akhale kumbali yathu, mwa Mulungu akhale kumbali yathu. Ndiyimbe gospel bwanji? Ndiyambe choncho. Ulosi wakwaniritsidwa. Akuti ulosi wakwaniritsidwa. Ndikugawanikirana, nkhondo pa dziko lapansi. Tili m'masiku osiriza. May Lord mercy be upon us. Shalom. Akuti tili m'masiku osiriza, ulosi wakwaniritsidwa, ndipo wamaso aone. Monga masiku osiriza, zizindikiro mama tikuziona, nkhondo, imfa, nthenda komanso njala, malemba latalero kuperezera. Anyamata akuimba bwino kwambiri. Kuona Anyamata akuzipereka pa music. maiya pachibale, ndalama lero kukawanisa mtundu, onena chilungamo lero angodedwa, ngakhale kuphedwa mwachisoni. Ambuye Tisankhe mapurezidenti, mapurezidenti akuba. Kwidwa ine. Tisankhe ma MP, ma MP akuba. Tisankhe makhansala, makhansala akuba. Nkumaganiza kuti mwina wakhoza kutithandiza, komatu akuti ulosi, ulosi wakwaniritsidwa. Sawerenga za moyo wanzawo, chikondi chako na pandalama. Kuimba kwa mnyamata amene alema kuti chikondi chagona pa ndalama. Ambuye, kodi mubwera liti? Atate, mufika liti? Musatilandise kumoto. Moto tikuwotchana tokatoka. Ambuye, chonde musachedwe, mzanga wochimwa tiye tilape. Kuimba kwa mnyamata amene Rex Kamataka. Ambuye, kodi Amene ndi Rex Mataka, kuchokeranso mboma lijanso la Machinga. mubwera liti? Ana anu tili pangono yopya. Kwa T/A Mlomba, kwa mfumu yaing'ono amati ndani awasaidi. Ambuye, chonde musachedwe, ochita zoyipa izo zake. Kukhulupirira ma MP, koma ma MP okuba. Kukhulupirira nduna, koma nduna zakuba. Chilungamo Kukhulupirira wanthu, koma anthu ake okubanso. Tuchidata tinkadalira hadatsekeda pakamwa, lero milandu ingopotesedwa, olakwa kuwina milandu mudodo. Tapenyanani, takabwerezani kanyimbo kwene kamvese kuyamba kasina kamvesese ya. Ulosi wakwaniritsidwa. Ulosi wakwaniritsidwa. Kudana pachibale mtundu ndi mtundu kugawanikirana nkhondo pa dziko lapansi. Tili m'masiku otsiriza. May Lord mercy be Nyamatayi ndi Alema kuchokera ndakuti boma la Machinga. us. Shalom. Kwa T.A. Mulomba, kwa mfumu kumeneko, kwa mfumu Saidi. Alex Mataka. Monga masiku otsiriza, zizindikiro mama tikuziona, nkhondo ifa nthenda komanso njala, malemba lachalero kuperetsera, kuona maudani apachibale, ndalama lero kukawanisa mtundu, onena chilungamo lero angodedwa, ngakhale kuphedwa mwachisoni. Ambuye ndagwidwa ine ndi mantha, chakuzamawa ata ine sinziwa, anthu sawerenga za moyo zawo, chikondi chako napandalama. Ambuye kodi mubwera liti, musatilandise kumoto, Ambuye chonde musachedwe, mzanga wochimwa tiye tilape. Ambuye kodi mubwera liti, ana anu tili pangono yopya. Ambuye chonde musachedwe, ochita zoyipa izo zake. Ndimafuna ndipemphe mtundu wa Malawi kwina kulikonse kumene muli, kunena kuti tiye tipenyule maso, tiyang'anisise patali kwambiri. M'Malawi muno mukuchitika zinthu, tikapusa tisala pambuyo kwambiri. Anzathu akulemera, anzathu akutukuka. Ndiye ndimafuna ndinene pano kuti tatiye tiyang'anisise, usakhale wogona ya, popeza Baibulo limene lidafotokoza. Chitu chidata tinkadalira hadatsekeda pakamwa, lero milandu ingokotesedwa, olakwa kuwina milandu mudodomesa. Kupita ku majaji, ku majaji ozikonda, majaji ofuna ndalama, majaji okhotesa chilungamo, ukati ndi amene tili nawo pa dziko lapansi. waibuda nkhondo pomwe kuchokere mbama nditusudziwa, zoti kuli inu yawe ena kukanira, ulosi uja nditu wakwaniritsidwa. Maiko anzathu ndiye yabonga nkhondo bambo, kuthibulana bambo. Samwazi yantusalabada. Anyamata kuganiza bwanji? Nyamata wayimba bwino kwambiri. Kufuna maudindo komanso chuma, chikondi chakale chichachidata, opanda chuma lero sakuwerengedwa. Ife akapopa ngolo ife sitikuwerengedwa iye kubwera zolemba mmene m'mizi akuti ati tizipereka ma 1000. Uye kodi mubwera liti? Ife akuti ati tizipereka ma 1000, akatilembanso akutiuzanso kuti thumba la chimanga muzigawana anthu 10. Musatilandise kumoto. Ziko kukomera opata Amalawi kukutika ndi umphawi. Ife Amalawi timafunika nthawi yovota, nthawi yovota ndiye kuti honga bambo nkumabwera m'mizi, Mzanga mundivoterene, mundivoterene ndikuthandiza. watiye. Tikamvotera MP yo, MP yo mpezanso kuti basi masiku atatu athawa. Timvotere kansala amene kansala wa mwano wa chipongwe nduwe. Uye kodi Ife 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 osauka ife. mubwera liti? Ana anu tili pangono yopya. Ndiye ndimafuna nnene pano ndikunena kuti akuti ulosi wakwaniritsidwa kuimba kwa Amala. Ambuye chonde musachedwe, Alema ameneyo, amene ndi Alema, ochita zoyipa akuti zina lodyera limenelo Alema. izo zake. Alex Mataka kuchokera kwa mfumu Mulomba, kwa T.A. Mulomba, kwa mfumu Saidi, mwana wa mmuzi amene. Ayi, chinyimbo ichi kupereka chiphunzitso kwa Malawi, titengerepo phunziro apa. Profesa Arthur Peter Mutharika kuganiza kunena kuti mwina ndisankhe nduna izi ndi zimene zingandithandize, kukapezekanso kuti ndunazonso zikumveka ndi fungo loyipanso. Tithawire kuti tipange bwanji nanga? Akuti si onse mu ndunamo amene akuchita bwino ya maunduna ena akuoneka kuti yayi ngakuba. Tipange bwanji? Ulosi wakwaniritsidwa. Ambuye. Kodi mubwera liti? Atate, mubwera liti muzatibule makofi anthuwa? Musatilandise kumoto. Musatilandise kwa andale akuba, Ambuye, andale ozikonda, musati andale amene samaganizira amphawi. Mwayang'ana yolero akuyendera magalimoto opuma, bambo. Ife amphawi ife tilipo mpajabe. Ochimwa. Akutidikiranso 2030 abwerenso azitinamizanso ndi maboza ena. Ambuye, kodi mubwera liti? Ana anu tili pangono yopya. Ambuye, chonde musachedwe, ochita zoyipa. Ayi, ndimthokoze kwambiri nyamata iwo, mmenya bwino kwambiri nyimbo iyi. Tinene chilungamo, kumayamikira zinazi. Ambuye, kodi mubwera liti? Musatilandise kumoto. Ambuye, chonde musachedwe, nzanga woyipa tiye tirape. Tithamangirenso ku Thyolo kwa Ironi Ntopola. Tinaonda. Asamale, asamale. Mnyamata iso Ironi Ntopola kuchokeranso boma la Thyolo. Asamale, asamale abale, kuli ululu lowawa kwambiri. Tikupangana nkhanza tokatoka m'mizi, mukulandana malo. Zikupanga chikwatula okwakumalamu akutenga malo kufuna kuti cholinga zigulisa akumalirira malo woti sigawo lake malo amakolo waifeyo wanazisiya. Chonde abale wanga, musadandaule, ine ndili kutali koyenda kunoko. Chenjezo langa limafuna lipite ku chipani changa chokondedwa, chipani cha DPP. Kali. Kukonda anyamata nonse amene muli ku chipani cha DPP, Kubwerako. Mafuna ndisakunamizeni pano ya, koma ndikuwuzeni chilungamo. Paja amanena kuti chilungamo chimapweteka. Mukamagwira ntchito kumene ku DPP, komuzidziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika kupita 2030. Ndikazikonza ndikazabwera, ndikazikonza, ndikazikonza ndikazabwera, ndikuno. Mukamagwira ntchito yanu, mukamapita m'mizimu, mukamagwira ntchito yanu kuboma, komuzidziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika kupita atu 2030. Kali. Ndipo DPP ikazangotuluka mboma 2030, anthu ambiri zizawawa kwa basi, zizawapweteka. Koma ntchito zanu ku DPP, kumugwirire ntchito Amalawi. Ndikazikonza ndikazabwera. Mafungo amene mwamveka nawowa, mafungo amene mukumveka nawowa, mafungo kudalitu achimwendo, munthu wokula mtima, munthu wonyoza, munthu amene ankayankhula monyoza kwambiri Ndikazikonza ndikazabwera. pashopo kwambiri. Musamale kwambiri ku chipani cha DPP. Kunalitu akunkuyu, amati akamauzidwa ndi bungwe lija la Afrobarometer, kwauza kunena kuti inu mukutuluka mboma, Amalawi ambiri sakukufunani, amaderera kwambiri. Koma pano pa radio lomwe titachita kafukufuku, ifeyo tapanga kafukufuku, Amalawi ochuluka, tinene chilungamo pano, sanatayebe chikhulupiriro ku chipani cha DPP. Musapange zoti chipani cha DPP anthu ayambe kutaya chikhulupiriro. Ife amunyanane timachitatu kafukufuku, tili ndi magulupu osiyanasiyana, tili ndi magulu osiyanasiyana, timamvesera nkhani zimene Amalawi akukamba, ndipo tili ndi anyamata pa ground, timatha kumawafunsa: bwanji kubalakako zikukhala bwanji? Bwanji kunkhotakotako zikukhala bwanji? Bwanji ukoko kunkhatabeko zili bwanji kumenekoko? Ndi amatiuza ife pano pa radio lomwe, ndikumatiuza kuti Amalawi tisadataye chikhulupiriro mu chipani cha DPP. Ndiye ndimafuna ndinene pano kuti pangani kuti Amalawi amene asadatayebe chikhulupiriro akhale ndi chikhulupiriro ndi chipani cha DPP. Mugwire ntchito yokomera Malawi. Professor Arthur Peter Mutharika kwake kwatha, kwake kwatha, akupita amene uja. Ntchito za professor zizakhale inuyo, muzizayenda m'mapazi a Professor Arthur Peter Mutharika. Musampange Professor Arthur Peter Mutharika kuti azitukwanidwa kapena anthu ena ake azimunena professor kuti angolephera. Akakuchosaninso pa udindopo, inu amenenso kuchipaniko ndi amene muti muzinena kuti, "Ah, professor akundisala." Mwayiwala kuti mukuba, mwayiwala kuti mukunyoza mtundu wa Malawi, mwayiwala kuti mukufuna kuti mulemerese inuyo ndi ananu, chuma chonse cha Mmalawi muno chikhale cha inu ndi ananu. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni pano kuti malangizo amene ndikupereka pano ndimangogawa aulere, musaderere zimenezi. Kudalitu achimwendo, pano akunong'oneza bondo. Pano kunali a Jesse Kabwera, amati akafuna kuyankhula nthawi imene ali mboma, lisiti kutulukatu ife mboma, ndipo DPP ikangowina boma, akuti amanena kunena kuti DPP ikangowina, akuti kamba azadikula. Ndiye kamba ujatulero. akudikula lero, kamba uja lero akunyekhula lero, chifukwa kwathu uku timati kunyekhula. Alo tigaire nichale kale lisha makolo watu kutiyambi anatigaira malo mofanana lero mukangoperekana ngati mchenga malo wakutera ndi mwayamba pano kufuna anzanu sopano ineyo ndiye ndikangobwera kumeneko kumalawiko ukupangira kuti kuno ndi kutali. Ndizazikonza, ndizazikonza ndikazabwera. Ndizazikonza, ndizazikonza ndikazabwera. Kuyimba kwa Ironi Ntopola kuchokera boma la Thyolo. Kuno ndi kutali. Ndipo mnyamata amene akuchitidwa support ndi Mr Ndani awo, amati Mr Ndani awo? Kuno ndi kutali. Akuti Waison Machado. Konza ndikazabwera. Komanso sayiwalanso Patrick Kotokhwa ndi amene akupanga sponsor nyamatayi. Konza ndikazabwera. Osayiwala Mr Kanjinga kuchokeranso ku Balaka ndi amene akumpanga sponsor nyamatayi. Kuti iwe gogo nkosafoka ya maso pasogolo, ukachiyamba chinthu uzichimaliza. Nthawi ya kampeni ankatiuza kunena kuti Malawi azakhala okomera tonse, ndipo Professor Arthur Peter Mutharika anayankhula kunena kuti ndikuzabwera kuzakonza Malawi. Komano kuli ena ake ku chipani cha DPP Kuno ndi kutali. amene akufuna kuti awononge chipani cha DPP. Kuno ndi kutheba. Akufuna timaudindo tatikulu ku chipani cha DPP. Ndiye ndimafuna ndinene pano kunena kuti tatumikira na Malawi mwanzeru. Kuti ndingakonze china chilichonse pautenga wapafoni. Musapase ena ake kuti azikhala ndi zoyankhula yayi, chifukwa tu zipani za mkaphwa pano ndiye zikuyankhula, zipani za mkaphwa. Kanyedwa ngoyipa zonsezo ndisakhala nako chomwe chinandisiyira makolo. Azipani za mkaphwa pano ndiye mwapasatu zoyankhula chipani cha DPP. Azipani za mkaphwa ndiye pano akuyankhula pano. Ndikudziwa. E, ife pano e olo tinali pa nambala 4, koma ifeyo tizawina boma li 2030. Kuti wakuuzani ndani? Osangondigulitsira ine bwanji chipani chanucho? Mundigulitsire ineyo chipanicho, ineyo ineyo ndikhoza kuchiyendesatu chipanicho mutandigulitsira ineyo. Chikwatula okwakumbalamu akutenga malo kufuna kuti cholinga zigulisa. Chipani chokhala ngati timu ya mpira Akumali yakumvera. Malo woti sigawo lake. Kumakhumba nditachigula chipani chanucho nkuti mwina nchiyendese ineyo. Malo ama. Tiye ndipangetu machawi, tichigule chipanicho, muone ife mene tingachiyendesere. Ifeyo wana. Chipani chilibe ma area, chipani chilibe ma branch, chipani chilibe olo akulijoni, chipani chilibe constituency, koma akutati 2030 chipani chifuna chibwere mboma. Ah, mukunama inu kwa basi. Mundigulitsireni chipani chokhala mukugulitsa pa mtengo wa bwanji? Tandigulitsireni chipanicho. Ndizazikonza ndikazabwera. Ndizazikonza, ndizazikonza ndikazabwera. Ndikuno ndikutali. Ndiye timafuna ndauza chipani cha DPP kuti please, chonde akuluakulu, musatukwanise Mr Mkulukutamo, Ndikutali. musati mutukwanisire Professor Arthur Peter Mutharika. Ndizazikonza. Ndikunena tu inu anyamata a chipani cha DPP, chonde muzimva upangiri, muzimva inu, musakhale ngati aja akakula aboma ndi lomweri, boma ndi lomweri, boma ndi lomweri. Komanso musamagule anthu kuti azikuyikani kumbuyo, musamapasa anthu makobiri kuti azikuyikani kumbuyo inuyo ya makobiri tu. Ndifuna ndikuwuzeni, nthawi zina anthu amazitaya zimenezo. Mukamfunse Chakwera, amatenga mafumu kumapita nawo ku State House nkumakaadyesa ndikumapasa ma 100,000. Mukamfunse Chakwera, anatenga ma civil servants, maphunzisi, kuapitisa kumeneko ndikumakapasa ndalama kuti ati ahongerere awine. Koma kuti anthu anadya idyatu ndalama. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kuti ndalama nthawi zina anthu amazitaya.